Tơlơi pơkŏl rơkơi bơnai pơ plơi Kana. Klâo hrơi mơ̆ng anŭn, hmâo tơlơi pơkŏl rơkơi bơnai pơ plơi Kana, amăng kwar Galilê. Amĭ Yêsu pơ anŭn mơ̆n. Arăng ăt jak Yêsu hăng ƀing ding kơna Ñu nao kơ tơlơi pơkŏl rơkơi bơnai anŭn mơ̆n. Tơl abih tơpai laih, amĭ Yêsu laĭ hăng Yêsu: "Gơñu ƀu hmâo ia tơpai dơ̆ng tah." Yêsu laĭ glaĭ: "Ơ amĭ, hơget tơlơi anai djơ̆ kơ ih hăng Kâo? Mông Kâo aka truh ôh." Amĭ Yêsu laĭ kơ ƀing ƀruih bruă: "Hơget tơlơi Ñu pơđar kơ ƀing gih, brơi ƀing gih ngă mơtam hŏ." Pơ anŭn hmâo năm boh čeh boh pơtâo, pioh yua kơ tơlơi pơrơgoh tui hăng tơlơi juăt ƀing Yuđa. Rĭm boh čeh dưi pioh jăm kơ 100 lit ia. Yêsu laĭ kơ gơñu: "Tuh ia bơbă abih čeh anai." Gơñu tuh ia bơbă truh pơ tơƀuai abih čeh anŭn. Yêsu laĭ kơ gơñu: "Tuah bă ia anai kơ pô wai tơlơi ƀơ̆ng huă." Tui anŭn gơñu tuah ba yơh. Tơl pô wai tơlơi ƀơ̆ng huă laih ia hmâo jing laih tơpai anŭn, samơ̆ ñu ƀu thâo ôh mơ̆ng pơpă tơbiă rai tơpai anŭn. Samơ̆ ƀing ding kơna tuah ia anŭn thâo yơh. Pô wai tơlơi ƀơ̆ng huă iâu hơntâo hăng laĭ kơ gơ̆: "Rĭm čô mơnuih pơdơ̆ng brơi arăng mơñum ia tơpai hiam blung hlâo. Laih anŭn tơl arăng mơñum lu laih, ñu brơi mơñum ia tơpai tơba ƀiă. Samơ̆ ih djă pioh ia tơpai hiam tơl truh ră anai." Anai yơh jing gru tơlơi mơsêh mơyang tal blung hlâo Yêsu ngă pơ plơi Kana, amăng kwar Galilê, pơrơđah tơlơi ang yang Ñu. Anŭn yơh ƀing ding kơna Ñu đaŏ kơ Ñu. Giŏng anŭn Yêsu hăng amĭ Ñu, ƀing adơi Ñu hăng ƀing ding kơna Ñu trŭn nao pơ plơi Kapernum. Gơñu dŏ pơ anŭn ƀiă hrơi.